África, muitos anos atrás. Boas pessoal, nhos seja tudo bem-vindo na nosso canal África Muitos Anos Atrás e também para mais um episódio de Txigan Li CV. Se bem novo pa li, N ta konvidau a subinskreve na canal e também ka bu skese di dexa kel gosto ki ta ser txeu importante pa engajamento des grande vídeo. Ku nos li nu tene un grandi artista, mesmu un grandi mesmu na nos seio di mundu di múzika, ki di serteza nhos tudu ki sta li é nhos konxe. Se nomi é Grace Évora. Nton, bo tardi, Grace. Bo tardi, pa mi é un grandi prazer sta li tanbê, né, pa partisipa nes programa, pa komunika ma nos públiku en jeral, spalhadu pa es mundu. É isso mesmo, é um prazer ter-neu li conosco e de já, antes de tudo, muito obrigado, ok? Obrigado eu, obrigado eu. Ok. Grace, ali nu ta começa com pergunta simples que é, pronto, Grace tá falando um bocadinho quem é que é Grace Évora e Grace nasce na Cabo Verde, na onde, que esses pequenos detalhes lá sobre a própria pessoa. Yeah, mi, nha nome é Gracindo Matias Évora, nascido na São Vicente. Coitado, não emigrar para a França, me tive praticamente um ano na Paris, minha mãe, depois não emigrar para a Holanda, me viver basicamente minha vida inteira na Holanda. Grace Évora, começar como baterista, na bandas, depois no, começar no Splash, como na Liviti, como baterista, depois Splash, epá, depois um cantor, Grace Évora, surgiu do nada, e graças a Deus, tudo ali, rige e valente, a tentar fazer do que me gostar, é que é cantar e fazer música, em geral. Ah, ok, é isso mesmo, eu te espero sempre saúde. Um pequeno resumo, um pequeno resumo. É, pois. Agora falando de música, pronto, alguém lhe inspirou para entrar nesse mundo? Nunca pode falar se alguém inspirar porque já menino na Cabo Verde não estava a fazer banda de bateria de lata e nunca me tinha dado bateria. Por isso não estou a uma coisa que Deus é que pôs gente na nossa mente, na nosso sangue, no nosso DNA, né? É uma coisa que como que se explicou. Mas depois, que vou bem conhecer, vou bem saber o que é música, claro que vou ter, tem pessoas é que te, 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 mostra, é que te inspira, é que te, é que é que te fará um ídolo, né? Mas mando-me dizer, na Cabo Verde, menino, nunca me tinha dado bateria, nunca me tinha sabido o que é a música, eu não estava a fazer banda de lata. Banda de lata, assim, não estava aqui, não estava aí na minha zona, não estava aí que tinha atividades, menino, menino próprio, não estava a lembrar de bandas de bem de cidade, bem tocar na minha zona. Talvez que ele é que ficar na minha mente, não vou dizer que ele quis banda de lata, até. Mas minha inspiração é Cabo Verde Show, Boi Mendes, né? Mano Lima. E o resto de música de Cabo Verde, Bulimonte, Tubarões, de lá quem é a minha educação. Yeah. É. Nós é, por acaso, no mundo, nós é rico através de música e te conhecer. E te conhecer. Que banda lá em educação musical, Cabo Verde Show, Bulimonte, Tubarões, pá, país muito fora, naquela época lá que as músicas lá, Norberto Tavares, são pessoas naquela época que, como, que a minha menina ainda me tá, já descobri música, como estava a ouvir na casa, quando meus pais estavam a comprar aqueles discos, que eu me ouvir aqueles discos. Sim, é normal, tem que esse nome lá como referência para morrer, que esses grandes nomes que não tem na nossa cultura, né? E, Certo. Mas pronto, apesar de tudo, tudo tem um começo, né? Mas quando que Grace está sentindo um começa no mundo de música? Quando que tu acha uma começo no mundo de música? Sinto, começo um pouco a sentir, pá, mas me era criança, não tá, tinha aquele fome de tocar bateria. Epá, nas zonas tinhas projetos como entrar como 12, 13 anos, me entrar num projeto que nem bem escola de música, mas era um projeto onde é que está da gente educação musical. E lá me aprendi show, tipo, que amigos, amigos de zona, amigos cabo-verdianos, não estava fazendo umas bandinhas, não estava fazendo uns bandas, acaba não tocava até, e coisa começou a ser, mas a sério, a sério, a sério mesmo, acho que foi na Leviti, né? Na Leviti, com a minha primo Roberto, chamava-me para fazer parte, até que estava um banda novo, acabou-me a ser baterista de Leviti. Isso já é na 87, 88, que me foi convidado para ser baterista de VT e lá que me estou a achar como coisas começaram mais a sério, então, porque era um compromisso, uma banda, ensaia todo dia, ou show que tem show, não estava a ensaiar, botei a preparar um repertório, preparar uma estratégia de música que não quis fazer. Não pode dizer lá que fui mais a sério, mano. Não tinha outras bandas de outros amigos que não está a tocar, não está a tocar música de pessoas, não está a ensaiar, não, mas é brincadeira, nunca estava, nunca sabia que não estava, qual é que é a ideia daquela banda, mano. E coisas começaram mais a sério, fui na LVT, acho. Ah, ok. E pronto, já que já não toca na LVT, epá, então gostava de saber como é que foi esse icônico grupo de Cabo Verde? Qual foi o objetivo de LVT? Conta-nos o que foi LVT. Yeah, LVT não comecei primeiro um cantor de Suriname, ele que dá esse nome, é Raul, Raul dá esse nome de LVT, não estava a tocar reggae. Nós, na estratégia para fazer música reggae, que aquela altura, nós 80, reggae é uma música é que estava em salas na toda parte, né? Um estilo de música que estava de conquistar, que tinha muito conquistado, mas nós não começamos naquele género de música, de tocar reggae, não estou a tocar só reggae. Nos anos 87, 88, até 89, que não fizemos uma digressão para Cabo Verde, que não bem levar Jorge Neto, mas é caros, para fazer outra parte de música também, Zouk, Coladeira, Funaná, mas nós éramos banda de reggae, não começar como banda de reggae próprio. Não tive uns antes de tocar reggae na Holanda, na toda parte da Holanda, não tocar, tinha parte, no fazer shows como banda reggae. Yeah. E depois de 89, que renovei fazer mais música dançante de música de Cabo Verde, música moderna de Cabo Verde, Zouk, Coladeira, Clapa Zouk, Funaná, e depois lá de. Ah, ok. Falamos de LVT, automaticamente também já vou falar vários nomes ali, como Zé Carlos e também Esse Jorge cantor, Neto, né? esse que era vocalista. Os outros membros tinha Johnny Fonseca, Roberto Matias, Calu Monteiro na teclado, tinha Quino também na teclado, Quino Cabral na teclado, tinha Aníbal bem depois, já chegou. Aníbal que está a fazer parte daquele parte de reggae, mas aquele parte de reggae a nós cinco, mim, Johnny Fonseca, Quino Cabral, Roberto Matias, Calu Monteiro, nós que era de reggae, Aníbal bem depois. E tinha um cabo-verdiano também que está a tocar mas nós, na guitarra também, antes de esquecer, Emanuel Neves, ele quando aquele parte de reggae parar, para ele concentra mais nesse trabalho, ele para de fazer música, mas nós. Ah, ok. Manuel Sim. Neves, de São um grande irmão que não queria, não, não, não começou a fazer música junto. Minha mãe não tinha tinha amizade. Mas ele para, naquela altura, quando coisa veio mais sério, ele para, não transforma, ele evita no estilo de música, por isso, ele vai fazer outra coisa que você vira. É, pois, só grandes nomes que Grace cita ali sim. E de entre esse tudo, infelizmente, um já cá está mais entre nós, né, que é Jorge Neto. É Epá, verdade. Gostava, se Grace falava um bocadinho, quem que foi Jorge Neto para Grace, bom que estive mais perto dele. Jorge Neto foi um colega não tinha tinha amizade e respeito para o companheiro. Sempre aquela amizade. E ele é um showman que nunca me nem me falar aquela parte lá, porque ele é um showman que já que nunca tem mais aquela energia que ele tinha, aquela maneira de estar na palco, ele só, ou até. E então me lembrar de eu, porque Jorge por isto desfocado, mano. 10 minutos, 15, 5 minutos antes de vir na palco, ele estava lá, que nos vi, que não fazer aquele grande show. Aquela que coisa que fica na cabeça, ele é sempre, naqueles 10 minutos ou 5 minutos antes do show, ele está a chegar lá concentrado, que, no, que tudo que ele faz, que energia, está a transmitir energia na banda, que nos vi que energia, que nos dá nos melhor. E aquela é uma coisa que ficamos sempre na memória de Jorge. Yeah. Grande, grande showman. Não vivi show história junto, infelizmente, né? Que até mais. Ele tinha show para dar ainda na música de Cabo Verde. Não só na música de Cabo Verde, porque ele é conhecido na Palop inteiro, até. É um pena. Deus leva a gente ele cedo. Não te, não, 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 não te fica com memória e de que as músicas sabe que ele tinha nós. É verdade, infelizmente, né? Nosso tudo está ali com um prazo de validade. É E verdade. pronto, e também o que eu falo tá para confirma o que Quino Cabral passa ali, fala, né? Mas para ele, Jorge Neto é um dos maiores showman que é conhece. E sima Cabo Verde tinha possibilidade, Jorge Neto até tinha mesmo direito a um show digno de Michael Jackson, mas pronto. Nacha também me fala um bom e pronto, do que foi Jorge Neto, né? Foi um grande, grande, grande showman, grande pessoa de transmitir energia. Ele tinha uma energia inigualável, que tinha ninguém que tinha aquela energia, e nunca ninguém, aquela energia que ele tem, que ele tinha, que ele está a transmitir, porque vou pode ter uma energia, mas se vê lá fora, se vê transmitir no, num dança, num canto, porque ele está a dançar e canta, e ele está a cantar, ele está a cantar, ele está a cantar notas fáceis, ele está a cantar notas altas, e dança e canta do que ele está a fazer. Te exige teu energia, teu esforço, e ele é um gajo que está a poupar mesmo. Por isso, tem o respeito por aquele ser humano Jorge Neto, artista Jorge Neto, ser humano e artista que ele é. Porque me ganha assim um show de caçote, e mim que tem aquele movimento de dança que ele tem, aquele, tudo que energia que ele está pondo no show. Imagina, até 2 horas, 1h30, te, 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 te mexer, te cantar, nem é fácil, não tinha, é teu respeito, é teu exigência que ele tem, que é para fazer tudo aquilo que ele está fazendo no art show, até. Por isso, um É gajo tem o verdade. respeito para isso. É verdade, é verdade. Yeah. E já costuma fazer assim a história de Grupo Leviti. Houve pessoas que comentam no momento de música Rosinha. Não tenho dúvida, não chama, não esqueci de pergunta aqui, não da pergunta ao talvez vou pôr tranquilo dúvida ali. A música Rosinha é autoria mesmo de Leviti ou é ou que é? Simples assim. Não, música é de Leviti. É aquele estilo, não, não vem tocar na Zouk, mas acho que música tem outro, tem um dono, tem um dono que assim falta a memória. Quem que é dono de música? Jorge na Leviti não fez só uma versão Zouk. Jorge ganha, acho que ganha, todo mundo canta e cozinha. É, em estilo de Funana Lenta, acho eu, se não me engano. Se nunca errado, ele tive de ganhar. Todo mundo canta que Rosinha também. Ele canta a Rosinha, mas ele canta no estilo, eu acho que Funana Lento. E nós não falamos Zouk, acho eu, se nunca te engano, né? Mas a música que é de Jorge não é de Leviti. Composição própria. Mas Não, arranjo, sim. arranjo que não fazer é de Leviti. Mas composição não é de nós, não é de Jorge. É até um dono. Só nunca sei bem quem que é, vamos esquecer quem que é dono da música. Sim, ouves até aí pessoas que viram a falar, ah, mas mesmo assim, mas esse é um cabimento, pô, mas que dá mais vida àquela música lá foi nós, né? Pô, até houve, acho, processo judicial, ok, acerca Não, não, é mentira, aquilo é mentira. Aquilo é mentira. É. Pessoas que falam no comentários, está lá naquele Mas vídeo que faz a história de mas tive, Leviti. não tive com o tribunal, cá, porque que chega na mim, tribunal. Nem na nós, de Leviti. Nem onde nós, Leviti, que tribunal que chega na nós, mano. Nunca sabe se tive algum coisa, Jorge com o dono, nunca saber, nunca saber dizer, pô, até, nunca saber se dono tive alguma coisa mais Jorge, nunca saber dizer, mas a música, nós não fizemos uma versão, não fizemos uma versão Zouk, Cabo Zouk, né? Nós arranjos, a composição tem que ser dono, nunca te lembrar agora, nunca te lembrar, se não para o nome de dono, não diz que lá nunca te lembrar, nunca te lembrar, nunca te lembrar, grinha assim para me dizer, nunca poder dizer se não para o nome, não diz que lá nunca te lembrar. Mas a música, composição é da pessoa, nunca te lembrar nome, mas a composição não é de Leviti, que é de Jorge. Mas arranjo e aquela versão lá é de nossa, de Leviti. Não, Yeah. não, como onde mesmo, mesmo aquele mesmo pessoa que comenta acerca disso, ele fala, não, mas uma música supostamente me de um tomador de copo lá na buraca, que é o que Não. estava bêbado, tá cantava que escusa lá, mas houve alguém que aproveita de que ela registra a Não. música nesse nome, que ele fala. Oh, E que não como que sabe. Na cá Jorge, não. Como cá Jorge, não. Capaz sempre, nunca pode pôr na mão na lompa, nunca sabe. Que história ali que chega na mim, nunca sabe, por isso nunca pode confirmar nem Aquele alguém desconfirma. ali, aquele alguém ali pode ver aquele vídeo ali, aí pode explica também, nunca sabe quem, pô, muita gente comenta ali, né? Nunca sabe quem é. Mas, pronto, nada fala, tipo, prosseguindo o gosto, não sabe também, mas vou fazer parte de grupo Splash, né? Splash, Certo. bu é originário, né? De origem ou bu Minha de entra? origem, minha de origem, Splash, é um dos fundadores, Splash. Quando devia terminar em 94, né? No, no, já não tinha Splash, não estava a fazer gravação, os artistas fazer gravação, produção no estúdio, até, mas depois de ir a gravar CD na 95, não fazer uma digressão Madina e já não ficar até lá, não ficar como Splash. Quando devia terminar, não vai fazer uma digressão Madina para lançamento desse álbum, seu primeiro álbum, não fazer algum show Madina. Lá no fazê esse grupo Splash, mas já não estava a existir como um banda de produção no estúdio. Mi, Joe Delgado, Sebastião, Danilo, Johnny Fonseca, já não estava a existir como um banda de fazer produção no estúdio. Ok, ok. Sim. Dina também já falando um bocadinho de Splash ali, que fica tipo um complemento. Agora então, pronto, não também agora vou para a carreira solo de Gracie Évora. Ok, Gracie, não sabe, mas tem teu hits a solo, mas contando, modo que foi bem a solo, tá, modo, estive sempre em grupo, modo que foi aquela experiência lá, de bem fica a trabalhar a solo, modo que foi aquela experiência lá? Epá, nunca me pensava em ser um cantor, né? Nunca. Mais de 11 anos, meu sonho é ser um baterista, de um bando, fazer música, do que gostar. Nunca fui, nunca me pensava em ser vocalista ou cantor, nunca me pensava que tinha aquele dom. E aos poucos, bate entrar na música, bate cantar uma música, bate cantar dois. Já na Splash me era mais um cantor, baterista, tudo no mesmo tempo, tô? E, epá, como tinha tinha música espanhote e em vez de aquele DVD na 2000 e 2009, quando lançou aquele DVD, lá pessoas veem é que man, tem um sustentado, tem música suficiente que é fazer um show. E aquele DVD foi por acaso, por fim, que mostrar pessoas outra vertente de Grace Évora, que na sua baterista e cantando ao mesmo tempo, mas como podia, assumir um palco na frente, em termos de repertório. Porque depois me bem acostumar, estar na frente, porque nem é fácil, vou estar com baterista e depois vou ir para frente, vou ser só cantor. Porque lá atrás vou ir protegido, tudo aquela coisa, vou ter uma, que foi um fácil, tive um fácil que é para acostumar, para ser com bateria, cantor. Foi um fácil, né? Ganhei sempre muita vontade, mais à vontade, vamos dizer assim, como cantor, mas foi uma coisa que vem gradualmente, sem nenhuma expectativa até. E por isso, modo-me dizer sempre, me ter uma carreira que é estável, nunca me tive um pico lá de cima, que me lá de cima, depois que sempre estável, desenhei a carreira tranquilamente, epá, sem uma expectativa sempre, sempre a trabalhar, porque eu mesmo gostei de música, de gostar de música, me entrar na música porque me gostar de música, me entrar na música para ser famoso, me entrar na música para ser rico, bah, me entrar na música porque Deus dá-me aquele dom e me tem amor para ele. E aquele amor tipo, é de superar tudo coisas que está à volta dele, bota? É isso mesmo, é isso. Yeah. E, amigo, pessoalmente, música, pronto, não sei se é só de boa autoria ou também está fazendo parte do LVT, que me mais gosta é chama Bia, não sei para onde, mas gosta de aquela música, tá para Bia, anda pedir, Deus nasceu, que é para ajudar a esquecer de boa. Tem uma melodia mesmo épico na entrada. Obrigado, obrigado. Yeah, a melodia é minha, não parte, que ele parte do princípio, mas a Bia tem várias, várias, várias pessoas que trabalham nele. Produção Johnny Fonseca, né? Tudo, Johnny Fonseca, ele fez a produção, arranjo também Johnny Fonseca. Ele tem letra, poema de um primo meu, né? Poema de um primo meu, tem um parte que é da Aníbal, tem um par de melodia que é da Aníbal, tem um par de melodia que é meu. Aquele início, aquele melodia, como dizer, básica, que é aquele fundamental, é de meu. A Aníbal fazer que Jorge parte, né? E, epá, a Bia tem uns 3, 4 donos, nós 4 donos nele. É uma música nostálgica e bem recebido, não só para o público cabo-verdiano e para o Não público só. fora também. Certo, é uma música escrita na teu parte do mundo, yeah. Não é uma versão em português, acho. Yeah? Não é uma versão que se põe só acusa, só Ah, é? legenda em português. Só letra. Encoge, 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 Yeah, encoge. um hoje. Não é bom, mas eu fã de aquela música, não é pessoas que, tipo, esta pôr o voz, tipo, tá canta, está fazer e Está traduzir na português. tradução, yeah, é isso. Ok, nice, nice, que ela encoge. Yeah, é uma música que onde é que bem tem que cantar, na Cabo Verde, na Angola, Moçambique, em qualquer lugar que bem tem que cantar. E até no, no, nos lugares onde vai aquele cabo-verdiano, também me tem que cantar porque este conchelo, este dançar, é uma música que foi feita em 93, a música já tem 31 anos, deve dizer 32 anos já. Olha, nem me conhecia ainda. É, ele é do segundo disco de VT, segundo álbum, que não lançaram em 93, em outubro de 93, e aquele dia que nasceu minha filha também, por isso ele te contando, de conta dele. Minha filha nasceu naquele dia que não fazia lançamento de disco, nem é motos. Tem 31 anos agora também. Minha filha mais tinha segundo filho. É, ele nasceu naquele dia que não estava a fazer lançamento de álbum, VT, no Rotterdam. Yeah. Especial, especial, muito especial isso. É, sim, sim, nunca te esqueci aquele dado, por isso. É, pois. Mas oia, e múzika di bo go ki ten muitu, mas muitu reperkuson, N ta atxa ma é Lolita, será ki N ka sta enganadu? Nta, bo ten razon, é un múzika muitu konxidu pelu mundu. Eh, N ta, N ta dizer, N ta, N ta, às vezes N txoma nhas múzika, N ta dizer, acho que é múzika, segundu múzika mais konxidu di Cabo Verde é Lolita, dipôs de Sodade. N ta brinka ma nhas múzika. Acho que ele é konxidu na tudu parti di mundu, N ba, N ba pa Austrália, N ba pa Ásia, tudu, bo ten, eh, próprio asiáticos ta konxe-l, australianos ta konxe-l, italianos, tudu lugar li ku N ba, es ta konxe-l, bo ten, por isso, é un múzika eh, ke, ke, ke es ta gosta. N ta, N ta, N ta viaja monti por causa des múzika. Mas por causa del, porque quando cantar vou ter te dançar, te cantar, por isso é música que não tinha música mais mais conhecida, acho. Ele naquele mais três mais conhecido é Lolita, acho que é número um, acho eu. Yeah, também tem, tem mais um que me também gosta teu, mas minha favorita é Bia. Tem mais um que eu também. No começo de nosso romance, tudo era possível. Tipo, é romance mesmo que aquela música ela chama, é romance, sim, Nos, romance. nos romance, é nosso romance. Sim, Música lá de sim. Daps. Daps É que sim. Daniel Pancanta, Daps, é de Daps, música de Daps. Sim, bom, Aquele bom, pronto para bom, canto. Sim, Daps bom. é bom. Grande, grande arranjador, grande compositor. No, Uhum, Daps Mas Lopes. música rica, mas eu vou dizer no início, não tem rico, mas não tem, não, falta reconhecimento para, para destacar as pessoas que estão por trás, não só cantores, mas tem pessoas que estão por trás de uns cantores. Mas é também é importante isso, os arranjadores, os tocadores, também é importante. Mim te destacar também, há com poder na palca, te destacar pessoas que não têm que dar mérito a cada um. Mas assim que até tem aquele problema que a gente a dizer que uma música Rosinha, vou dizer que ali, que ali, que outro, mim te dizer, claro. Romance, Dubs, Dubs, inclusive, Dubs também pronto para cantar. Eh, cantar lá, ele foi, ele é sucesso também em outras partes, não só no Cabo Verde, e, e para mim, grato a Dubs a ter feito minha vida para, para, para dar uma música tão bonita assim. Ok, Grace. N atxa ma bu tive um tempinho tipo de pausa, tá assim, né? Mas N ta lembra, acho que na 2016, se não me engano, bu binha ku um música nostálgico que ta fala Se Deus quiser. Kel música é doce, kel música é fixe. Kel música N ta lembra kantu N ta staba na liceu, N ta baba na É, carro de Ribeira da Barca pa Somada, nos condutor ta poi kel música, kel videoclipe, era algo é, mesmo nostálgico, aquela música lá. e é uma música que lança na, na, numa compilação de um amigo meu que é CV Stars. Ele, ele quer sair em álbum, música lá que sair em álbum. Ele saiu numa compilação que é CV Stars, de Carlos Andrade. Música também de Joy Delgado. Joy Delgado, uma pessoa também como tem teu admiração, uma, uma homenagear no show, minha show de carreira em Portugal, porque Joy é muito importante, foi, foi e é muito importante na minha carreira. É pessoas que fazem música, sabes, no momento, no momento certo, deixou música que é feita para Joy. E já é uma música que é sucesso, que é feito para Joy Delgado. Yeah. Ok. E também vou falar assim acerca de Moçambique, Angola, Austrália. Só que me nunca fazer aquela pergunta lá para morar queria fazer aqueles antes, mas não também os artistas cabo-verdianos de um bocadinho tempos atrás, a nós é tio querido na Angola, para morrer isso. Epá, mas música marcaste, marcaste num, num tempo que Angola estava com, com teu, no tempo de guerra de Angola. Então, mas música foi, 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 foi importante para eles naqueles momentos difíceis, soubemos nós, e que as músicas ficam na, na coração e na cabeça. E no também lá se tratar no maravilhoso, esse respeito para a música de Cabo Verde. E não trabalha sempre, não trabalha sempre, um vez, duas vezes para ano, não te passa sempre na Angola. É um país que gosta de show. Já tem, tem amigos lá que já é família, já já nós é família. É, pessoas que ainda vão para essas casas, não podem chegar nessas casas a qualquer hora, por Angola já, já é um caminho, caminho de pé, modo não dizer na crioulo, que há que vou dizer coisa, amizade já é um caminho de pé para mim. Angola, não só Moçambique também é um segunda casa para mim também, um país que me dá frequentemente, frequentemente, duas, três vezes para o ano, me dá para Moçambique, porque eles gostam de minhas músicas, gostam daquele, daquele, daquele estilo de música do meu. É, epá, é um país também que me deixou gratidão para eles, porque nunca pode depender só de Cabo Verde. Depende, de, de canta show na, na, na Angola, Moçambique, epá, na Europa tudo. Mas Angola e Moçambique são um segundo país para mim e me agrada a sempre, sempre me dê como poder me levar também no coração. Não, está mostra, está mostra teu reconhecimento para para nós, para nós. Está assim, está assim, está assim. Cabo-verdiano também é sempre lá. Nós não também mais que eles também nos terra. E tanbe é fase, é fase di múzika. Nos, nos na ténpu ki nu ta lansaba nos múzika, Angola tava num momentu difísil, tinha géra, né? Tinha géra e es nos múzika ki tava, txeu jente ta dze ma foi inpurtanti kel ténpu ki múzika di Kabu Verdi tava, tava, tava alegra ses dia, ta pô-s skese ses prubléma ki es tinha na ses país. Epá, e parece também ma é ka só isso, mesmo música cabo-verdianos na passado, sima que tinha mais sentimentos, melodias, algo era mais diferente. Qual que é o segredo para nós tinha um melodias que hoje em dia, para mim, já que até existe mais? Eles tinham umas melodias diferentes. N ta atxa si bu nota na kes múzika ki bu pergunta, bu ta odja ma ten más ki dos, tres pesoa ta trabadja na kel múzika. N ta atxa ma kel-la é um dos Fatores. Dos fatores que a múzika ta ten otu rikeza. Embora tenha múzika di agora ten otu rikeza. N ta atxa ma kel assim, un pesoa num komputador ta uza un múzika el só. Ma antigamenti bo tinha ki ten un tékniku, bo tinha ki ten kel-li, bo tinha ki tinha tudu. É várias pesoas ta trabadja num múzika. É várias pessoas ta trabadja num múzika, por isso N ta txama kel múzika ten otu sabor, né? Kada pessoa ki põe un mô na el, el ten otu tanperu. N ta atxa ma ten fator, ma é que aquele lá, un vez tanbe tinha mais pouco múzika, bo tinha mais tempu, kel múzika fikaba na kurason, grinha assim, un múzika toka un semana, próxima semana já bu ka ta ouvil. Kel-lá tem a ver ke tanbe kuantidadi di múzika, ka kre dizer ki ma múzika ta mariódu, ma é kuantidadi di múzika ki ta sai tudu dia, ta sai 10 ouvindo múzika, kel vez N ta lansa CD dois em 2 ónu ou 3 em 3 ónu. Bote pessoas ta ouvir kel múzika constante e múzika ta fika, e ta fika na kurason, múzika ta virar o próprio, né? E tem um factor também, mas fator também é trabalhar junto com pessoas, trabalhar junto com várias pessoas. Antigamente era assim, gringo assim, é desnecessário, porque eu tenho tudo num computador, tudo, uma pessoa só pode fazer uma música e lançar, né? Dentro de um dia ele pode fazer uma música e lançar, sem procurar outras coisas para fazer. Botei. Não, sim, bom, antigamente nós vivia mais de grupos, né? É claro, tinha muitos grupos, tinha muitos Não grupos, mas não está a fazer música em conjunto, não só em grupo como Livity e Splash, mas a mim fora de Splash, fora de Livity, não está a fazer música junto com outras pessoas que estão a noutra banda. Botei, não está sempre música de música junto, né? E agora, a nível de palco, qual que é palco que você subi que mais marcou, que você tá achando, que você te lembra para a vida toda, assim? Opa, aquilo já é complicado. Já não tenho quase 40 anos, um monte de palco, irmão. E tudo palco tem um momento diferente, tem um magia. Até nunca poderia dizer que assim, que é para Angola, vamos fazer show, como dizer, poxa, esse é o melhor show. Antes de chegar na Moçambique, me dizer, uau, esse ali que show que vai ficar marcado. Depois, torna a voltar para Cabo Verde, dizer um show, botei, manda-me dizer sempre, me tem um carreira abençoado de coisas bonitas, graças a Deus. Sempre tenho de agradecer a Deus. Estou a falar a Deus por causa de Deus tem desenhado um caminho abençoado e nunca me a pisar ninguém para fazer do como te fazer. É só Deus é que te guia, é que te desenha esse caminho. É, botei, é uma benção de Deus. Tudo que palco me pisar foi grandes palcos, grandes momentos. O mais pequeno que foi o público, tem aquela doçura, tem uma magia que tem, quando te chegar na casa, depois como dizer, pô, show ali, que 30 pessoas me canta, sabe, me sentir sabe. E aquilo é que é importante para mim, mesmo que eu estou a fazer um show, para me satisfazer a mim mesmo. Até para me sentir sabe, para chegar na casa, para nunca ficar aquele, ah, me cantar, mas que foi nada. Não, não ter que sentir sabe, para chegar, para me dormir, para me dormir um sono sabe, porque me canta, tive uma noite sabe de música, música fazendo sabe. Até. É isso, é isso. Por isso, Palcos, por isso que me tenho que falar, é palco, yeah. Não poderia bem dizer para as coisas marcantes, mas Livity foi marcante quando não tocar na Expo, no 92, na Espanha, foi marcante. Mas Splash não tocar no, na Angola, uma vez que logo quando Lolita saí, não tocar na Angola, bué, aquele público inteiro, em público inteiro a cantar aquela música, são coisas que mas tudo isto tem seus momentos, tudo isto tem outros palcos também que têm seus momentos, por isso que eu vou dizer, naquele ali, tinha coisas marcantes que me passar, é só agradecer a Deus pelos momentos, botei, porque ser músico, música de Cabo Verde é isso, é bote guardar em momentos, é boca tem ouro nem prata, mas é momentos, momentos é que te ficam no coração, é que te agradece, é que te fará uma vida bonita, uma vida cheia de memórias, porque aquilo é que Ke ke nha vida até agora, benção de que Deus dá-me sempre. Ok, ok. E a nível de reconhecimento, Grace ta atxa ma e foi e ainda está a ser bem reconhecido? Graças a Deus, graças a Deus. Onde que um bai nha público te abraçar-me, onde que um djiga está cantando a mim, nunca tem esse problema ali. Bo tem, então, bo trabalho que tem que falar para bo. Nunca me estive bem reclamar ali de reconhecimento, mas bo trabalho, bo percurso, te falar para bo, bo tem, por isso me, me senti que ma, onde que um bai pessoas te reconhecer nha valor, nha valor de como é, como cabo-verdiano, como cantor, como baterista. A mim, modo dizer antes, a mim é um artista abençoado, Deus abençoa-me desde o início, me te pedir para continuar a te abençoar-me, para fazer música sabe, para fazer show memorável, as pessoas te gostar, como te vai cantar lá um ano, outro ano, torna-te chamar para um bailado até, lá que tudo esse, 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 essa carreira te, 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 te oferecendo. Reconhecimento, vou ter que chamar o trabalho e falar para boa, reconhecimento também por si. É isso mesmo. E trabalhos para o futuro, tem algo para caminho? Monte, tem um monte de música pronta para lançar. Mim gostando, gostando de dizer música, mas dizer antes, tem música pronta que te dá um três álbuns. Bate a lançar, bate a lançar. De gostar de gravar, de gravar. Se me tiver no lugar, me tiver de gravação, que é salvação. Tem de gostar de shot de gravar, shot criativo, mamata, de jogar na Angola, de gravar, de jogar na Moçambique, de gravar, de jogar na Paris, de bando a gravar. Não tem um data de música pronto. Ou pronto, ou para finalizar, para lançar. De gostar, que ali que é a minha vida. Fazer música, Deus dá mesmo, te desfrutar dele o máximo possível. Porque fazer música é moda fazer amor, me dizem os colegas às vezes, fazer música é moda fazer amor, mano. É uma satisfação, é uma satisfação grande. É uma satisfação pessoal, de corpo, me sinto o corpo de vibrar, é moda fazer amor. Yeah. Sentido de profissionalismo e responsabilidade, né? É isso. Certo, certo, certo. Pois. E qual que é a mensagem que Grace tem de deixar para públicos, para fãs? Me tem só para agradecer aos fãs, mano. Tudo parte do mundo onde é que me vai, pá. Só agradecer-se. Sempre carinho que mostramos, sempre apoiando que mostramos até. Só a gratidão como tem para para público, para público. E não só, também para pessoas que te convidam para fazer show, porque fazer show não é fácil. Tinha pessoas que pensam que a pessoa que te fazer show te vai ganhar dinheiro, mas eu vejo é amor aquele, a fazer aquele trabalho que gosta. Mas tem amigo que tem amor à música, a fazer música, ele tem amor a realizar aquele show. E eu vejo, não é só ganhar dinheiro, eu vejo é amor que isto tem, me valorizar aquilo lá, porque não é fácil. Vou arriscar o dinheiro que vou ter na vou conta ou que vou ter lá para trazer um artista. Não tem, tem respeito para uma pessoa que te uma festa. Por isso, me te colaborar sempre para coisas acontecer do máximo possível para isto ter um bom retorno, para mim também, para me ter um retorno direto, porque é assim que me ficar satisfeito. Me te mandaste também todo um abraço, tudo pessoas que não é tudo junto junto. Me te agradeces. E também os fãs também, modo me dizer antes, obrigado por carinho e por aquele reconhecimento sempre que lhes dão. Obrigado. É isso. Pessoal, então isso foi uma pequena conversa com um dos icônicos músicos cabo-verdianos, né? Gracie Évora, ali sim, em carne e osso. Da pedinhos, panhos, daquele gosto, nos subscreve no nosso canal, nos apoia nos programa para não ficar atrás cada vez mais artistas de relevância, acima aquele, para morrer no passado, que tinha internet, hoje não tem, nos até tenta fazer nosso trabalho, para não posso também tudo ranquear. Um pode dar uma ideia, um pode dar uma ideia. Pode, pode, pode. Aquele bom trabalho trazer nós cantores, mas trazer também músicos, um Danilo Tavares para contar essa história, Johnny Fonseca, Joey Delgado, rapaz de Bulimundo, rapaz de Tubarões, para ficar gravado para uma, jovens, para poder ver hoje aquele, aquela história de música lá atrás, até. Modo, tenta fazer um trabalho e a volta desse também, esse que foi raiz, o rapaz vou ficar verde ainda vou ter chance, tem alguns vivos, vou fazer, Bulimundo, Tubarões, tenta fazer, nem que um 10 minutos de conversa cada artista, tocadores também, assim, bota tem um para ficar na história, para pessoas vai ouvir dizer que música de Cabo Verde, mano, que música de Cabo Verde, o que que quem que é baterista, que mim hoje tá toca, que me inspira nele, se entende? E tudo que as coisas lá era bom nos trazer. É isso mesmo, Pamori. O objetivo é aquele. A única coisa é que, senhores, repara, a mim tem 23 anos. Nasci em 2012, nunca com tudo. Nós que tem que ter indicando. Quer dizer, Nhos ten ki ta fla-m, oia, kel-li, kel-la, apezar di ki N Modi, konxe munti, é modi ki N N ta ten txeu, sabe, ka si? N ten, N ten txeu, N ten txeu, N ten txeu respetu pa baterista di Bulimundo, kel, N ka se se primeru, ma el, el ki grava kel primeru disku, é Zé Gusto. El faz un trabalho tremendo pa funaná. Primeiro disco funaná, ele que toca o primeiro funaná na bateria. Depois tem Pimpas, depois panha rapazes modernos, Johnny Fonseca, fala com eles, Joey Delgado, Danilo. Assim bota tem um, nem que é um 10 minutos, num dia vou fazer um 10 minutos de um, 10 minutos, bota tem uma história bonito. Pessoal, pessoal conta essa história, bota? É uma N ta ideia. faze, N ta faze. Promessa, N ta faze, ok? N ta Tubarões, vai na faze. Tubarões, panha Jorge Lima, Zeca Couto, botei, fala com esse, Adão Brito, Diabo de Assis, Xandro Gracioso, que escusa, botei, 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 botei apanho um, um, botei uma história bonita de música de Cabo Verde. Yeah. Ta faze, ta faze tudo, ta faze tudo, vá. Yeah. Grace, um abraço, ai, muito obrigado. Prazer, fica bem, mano. Um abraço. Abraço, fica bem. Thank you. Bye. África, muitos anos atrás.